خصائصه صلى الله عليه وآله وسلم. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала къастдайна делла хила долу хӀуманаш дуьйцуш ду вай кхидӀа, Дала мукъалахь. اختص الله نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم بخصائص كثيرة جدا. Дала шен пайхамарна Мухьаммадна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дуккха а, дуккха а иза къастдайна, къаьсттина цунна делла хилла хӀуманаш ду. بعضها له بشخصه, цхьадолу хӀума цунна шенна къастдайна делла хилла ду, и ша и цхьаъ вай хьалаьцча. وبعضها له ولأمته, цхьадерг цуьнца цхьаьна цуьнан умматана, и уммат кхечу умматашна юкъахь къастош делла хилла ду. وبعضها في الدنيا, церах цхьадерг дуьненахь хилла ду, къастдайна дуьненца доьзна долчу хӀуманна тӀехь хилла ду. وبعضها في الآخرة, важа дерг эхартахь доьзна долчу хӀуманах хилла а ду. فمن خصائصه صلى الله عليه وسلم, цунна Дала къастдайна цунна делла долчу хӀуманех ду, Делера салават-салам хуьлда цунна, дуьххьарлерниг القرآن الكريم, сийлахь долу Къуръан. Сийлахь долу Къуръан АллахӀа цунна бен кхечунна цхьанна а делла дац. Къуръан санна долу жайна кхечу пайхамарна тӀе цхьанненна а доссийна а дац. فهو معجزته العظمى. И Къуръан цуьнан уггар доккха муӀжизат ду иза. Шел доккханиг кхидӀа а доцуш. Ца хуьлийла а дац иза. АллахӀа дош ма ду иза. Делан дош ду иза. Делан къамел ду иза. وهو خصوصية له دون غيره صلى الله عليه وسلم. Иза къаьсттина Мухьаммад пайхамарна делла хилла ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза воцчунна, кхечунна цхьанна а делла а хилла а дац. Къуръан, я Къуръан санна долу, иштта и санна долу, муӀжиза ларалуш долу, кхидолу жайна. ШолгӀаниг: نصر الله إياه صلى الله عليه وسلم بإلقاء الرعب في قلوب أعدائه مسيرة شهر. АллахӀа пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀо дина хилла ду цхьа бутт, цхьана баттахь некъ бича генахь болчу мостагӀаш чу, церан дегнаш чу кхерам тасарца. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, агӀор кхерам тасарца, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мостагӀийн дегнаш чу. Цхьана баттахь некъ бича генахь болчу мостагӀашна, гергахь болчарна хӀетте а ветте а бохург ду иза. Цхьана баттахь некъ бича мел гена кхочур вара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединатера. Оццул генахь хилла болчу мостагӀаш чу, хӀара ара а валале цхьа бутт хьалха дуьйна дӀа церан дегнаш чу кхерам тасарца Дала гӀо дина хилла ду цунна. Иза тахана вайн девзаш ду-кх иза информационный тӀом бохуш долу хӀума дерг, кхидерг, важа дерг, иза психологический тӀом бохуш долу хӀума чӀогӀа лелош хӀуманаш ма ду иза, уьш мостагӀчунна дог дохор, цуьнан ойла йохор, цуьнан даг чу кхерам тасар, иза кхерор бохуш долу хӀума дуй, и дуьхьало ярх, и вухатохар бохуш хӀума дуй, тахана наха дуьйцуш лелош долу, иштта и санна долу хӀуманца Дала гӀо дина хилла ду цунна. Иза къаьсттина цунна делла хилла ду Дала. قال صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хьокъехь: نصرت بالرعب مسيرة شهر. Суна гӀо дина хилла ду, Дала шена делла хилла долчу хӀуманаш дуьйцуш пхи хӀума ду аьлла цо, шена къаьсттина Дала делла, кхечу пайхамаршна делла а доцуш, и хӀуманаш дуьйцуш хин цу юкъахь аьлла цо: суна Дала гӀо дина хилла ду, цхьана баттахь некъ балла генахь болчу мостагӀийн даг чу кхерам тасарца. وهذا لأمته ما كانت على اتباعه صلى الله عليه وسلم. Дика ду, Ӏелам нахана юкъахь тӀаккха шин кепара аьлла, иштта дешнаш ду. Иза къаьсттина шена пайхамарна хилла ду те иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я цуьнан умматана а догӀуш ду те иза аьлла. Цхьаболчу Ӏелам наха иза къаьсттина цунна шена хилла ду боху, вукху Ӏелам наха цхьацца тешаллаш тӀе а тевжина, иза цунна а ду, цуьнан умматана а ду боху. Шайх Нуруддина кхузахь и хӀума, и цхьа бутт, цхьана баттахь некъ бича, оццул генахь болчу мостагӀийн дегнаш чу кхерам тасар бохуш дерг, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, умматах болчарна а ду боху иза, пайхамарна тӀаьхьа бозуш уьш мел бу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамарна тӀаьхьа бозуш уьш мел бу, цуьнан суннат лелош уьш мел бу, и хӀума Дала пайхамар умматехь болчарна а делла ду боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела цуьнан суннатан тӀаьхьадазар чӀогӀа доккха маьӀна долуш ду. МаьӀнеш долуш ду, оцу маьӀнех цхьа маьӀна ду-кх иза хӀинца вай дуьйцуш дерг. Оцу бахьанех, тӀаьхьадаза дезар бахьанех цхьа бахьана а ду иза. ХӀинца вай хьахийна дерг. КхоалгӀа дерг: أنه صلى الله عليه وسلم مبعوث إلى الخلق كلهم. Пайхамарна къаьсттина делла хилла долчу хӀуманех ду, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дерриге адамашна цхьатерра вахийтина хилар. Массо а адамашна вахийтина хилар иза. Массо а къаьмнашна, тайпанашна, къаьмнашна юкъахь, тайпанашна юкъахь болчарна а, боцчарна а, массарна а цхьатерра вахийтина хилар иза. Кхин болу пайхамарш, хьалха хилла болу пайхамарш къаьсттина цхьацца къаьмнашна бахийташ хилла хилла бу, ткъа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дерриге адамашна цхьатерра ваийтина хилла хилла ву. عربهم وعجمهم, Ӏарбой болчарна а, Ӏарбой боцучарна а цхьатерра ваийтина хилла ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. أولهم وآخرهم, дуьххьара хилла болчарна а, тӀаьххьара хилла болчарна а, массарна а цхьатерра ваийтина ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан заманахь баьхначарна, дийна хиллачарна ца Ӏаш, цу хенахь дуьйна до хӀара дуьне чекхдаллалц хир долчу адамашна цхьатерра массарна а ваийтина хилла ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. قال تعالى, лекха волчу АллахӀа аьлла цу хьокъехь: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. Оха хьо вахийтина ма вац массо а нахана кхаъ боккхуш верг а, кхерам луш верг а вина бен. Массо а нахана цхьатерра, дерриге адамашна кхаъ боккхуш верг а, кхерам луш верг а вина бен. Диканиг динчунна диканца кхаъ бу шуна, дика бекхам бу шуна, вониг динчунца, вочунца, вочу бекхамца, жоьжахатица кхаъ бу шуна, кхерам бу шуна аьлла, иштта массо а нахана вахийтина бен ма ваийтина вац оха аьлла. وقال صلى الله عليه وسلم: وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьалха хилла болу пайхамаршна юкъахь хӀора пайхамар а шен къоман къаьсттина вахийтуш хилла ву, кхечу къаьмнашна воцуш. Дуьнен тӀехь 10 къам хиллехь, хӀора къоман цхьацца пайхамар вахийтуш хилла ву. وبعثت إلى الناس عامة. Ткъа со массо а нахана цхьатерра ваийтина ву, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Массарна а цхьатерра ваийтина ву ша. أي في كل زمان ومكان, боху шейх Нуруддин. Массо а меттехь а, массо а заманахь а даиманна а ваийтина ву иза цхьатерра, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ДоьалгӀа хӀума: الشفاعة العظمى بالخلائق يوم القيامة. Къемат дийнахь АллахӀана хьалха уггар доккха шафаӀат дар а ду пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, къаьсттина делла долчу хӀуманех. قال صلى الله عليه وسلم: وأعطيت الشفاعة. И пхи хӀума дуьйцучу хенахь аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къаьсттина шена делла долу хӀуманаш дуьйцучу хенахь, шена шафаӀат делла а ду АллахӀа аьлла. وهي المراد من قوله تعالى. И шафаӀат ду иза, лекха волчу АллахӀа хӀокху дешнашкахь аьлла долчух лууш дерг: عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. Хьо гӀатто ма меге хьайн Дала тӀаккха хастаме йолчу меттигехь аьлла. Хастаме йолчу меттигехь гӀатто ма меге хьо, цига хӀотто ма меге хьо хьайн Дала аьлла. И хӀун шафаӀат ду аьлча, къемат дийнахь хало езъелча, адамаш даха меттиг боцуш, халонга хӀиттина, халчу хӀиттина, дӀасахьийда доладелча, цхьана пайхамарна тӀера вукху пайхамарна тӀе уьш идда доладелча, шафаӀат дехьа Деле, дехахь вай хӀокху хьолах кӀелхьардахий и, я езаш йолу кхел сиха тӀехӀоттийна а ялийта, хӀокху къематдийнан халонах вай кӀелхьардаха алахь Деле, доӀа дехьа, шафаӀат дехьа бохуш, уьш тайп-тайпана пайхамарш тӀе идда дуьйладелчи, вай пайхамар Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехьовсур бу уьш хӀора пайхамаро а, гӀо оцунна тӀе, гӀо оцунна тӀе, гӀо оцунна тӀе, гӀо бохуш, ткъа шаьш чекхбевллачул тӀаьхьа вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммадан тӀехьовсур бу уьш. Цигахь Дала вай пайхамар Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пурба а делла, Делан элчано Мухьаммада, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Деле шафаӀат дийр ду, доьхур ду, и халонах и адам оцу махьшар майданехь кӀелхьардалийтахь, и къематдийнан халонех адам кӀелхьардалийтахь аьлла. И хир ду и доккха шафаӀат, уггар доккха шафаӀат. Вуьшта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийр долу шафаӀаташ, цо ша дийр дерш а, цуьнца цхьаьна кхечу дикачу наха, эвлаяаша, шахӀидаша, бераша, кхечара а дийр долу шафаӀаташ, бусулба наха а, кхечара а дийр долу шафаӀаташ, уьш масийтта декъе декъалуш ду, масийтта кепара ду уьш. Ткъа къаьсттина и шафаӀат вай пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммадан делла ду Дала, къаьсттина иза хаьржина. ПхоьалгӀа хӀума, къаьсттина Дала цунна делла долу хӀума: أنه صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين لا نبي بعده. Вай пайхамар Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, пайхамарийн мухӀар дина ваийтина хилар, шел тӀаьхьа кхин цхьа а пайхамар воцуш. И санна долу хӀума кхечунна цхьаннена делла хилла дац. Цул хьалха хилла болу пайхамарш берриге а шел тӀаьхьа вогӀуш цхьа пайхамар волуш хилла хилла бу. Вай пайхамар Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамарийн мухӀар дина, шел тӀаьхьа кхин цхьа а пайхамар воцуш ваийтина хилла ву. ثبت بذلك نص القرآن, Къуръан тӀехь ша ма-дарра иштта хьахийна ду иза АллахӀа шен хӀокху дешнашкахь: ولكن رسول الله وخاتم النبيين. Делахь и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и Мухьаммад АллахӀан элча а ву шуна, пайхамарийн мухӀар ду шуна иза аьлла. وتواتر عنه الحديث, пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха а болчара дуккха а дуьйцуш деана ду хьадис, цо аьлла долу дешнаш: أنا خاتم النبيين, со ву пайхамарийн мухӀар, لا نبي بعدي, соьл тӀаьхьа цхьа а пайхамар вац аьлла. Пайхамар вац бохург хӀун ду? Пайхамар элчанел лахарчу даржехь верг ву, элча иза пайхамарал а, элчанал а шиъ шеца цхьаьнца долуш верг ву. Элча хуьлийла дац иза пайхамар вацахь. Цкъа пайхамар хуьлий, тӀаккха хуьлуш ву и, элча хилча а. Пайхамар вац бохуш дерг, пайхамар вацахь, элча а вац кхин цхьа а цул тӀаьхьа. ХӀунда аьлча элчанал лакхара даржа долу дела пайхамаралла лелла. Тахана болчу цхьаболчу наха, цо шел тӀаьхьа пайхамар вац ма аьлла, цо шел тӀаьхьа геланча вац, элча вац ма ца аьлла бохуш, шаьш элчанаш бу бохуш, шайн Делера керла хаам беана бохуш, цхьацца лелош долчу хӀуманна, бусулба динехь билггал ца хиъча ца долуш, ца девзича ца долуш долчу хӀуманех ду Мухьаммад пайхамарал тӀаьхьа Дала цхьаннега а шегара кхин керла шариӀатай, керла кхетаммай, керла хӀуманашай, керла Къуръанай я керла долу дешнашай я керла хаамашай цхьаннена а луш ца хилар. Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, веанчул тӀаьхьа дуьйна дӀа дерриге адам оцу Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шариӀатана а, цо деана долчу Къуръанна а, суннатана а тӀетовжа дезаш хилар. Кхечу хӀуманаш тӀе тийжар, кхечу хӀуманаш тӀе гӀертар гӀалат хӀума хилар. ЯлхалгӀа хӀума пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къаьсттина шеца Дала къастийна долчу хӀуманех, أنه صلى الله عليه وسلم له الأسبقية والأفضلية على الخلق كلهم. ЯлхалгӀа хӀума хӀун ду хьуна аьлча, и Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дерриге Дала кхоьллина долчу кхолларна тӀехь уггар веза верг хилар ду. Шел везниг кхин цхьа а ван а воцуш, уггар хьалхара верг хилар ду иза оцу дозаллехь. Шел хьалхара кхин цхьа а ван а воцуш, шел веза кхин цхьа а ван а воцуш. وقد أعطاه الله تعالى الوسيلة. АллахӀа цунна васила олуш долу хӀума ду делла. И васила хӀун ду аьлча, вай дӀо азан динчул тӀаьхьа, молла кхайкхинчул тӀаьхьа деш долчу оцу доӀан юкъахь ду иза. И васила доьхуш АллахӀе. Васила хӀун ду аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша маьӀна дина цуьнан: وهي منزلة في الجنة. Ялсамане чохь цхьа меттиг ю иза, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله. Делан лайх цхьана лайна а бен ма хила йогӀуш яц иза, хила хьакъ долуш яц иза. وأرجو أن أكون أنا هو, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Со хиларга а дог доху ас иза меттиг Дала лур ерг, аьлла. Делан лайшна юкъера цхьана лайна бен хила йогӀуш йолу меттиг яц иза, хуьлийла долуш меттиг яц иза, ялсамане чохь цхьа меттиг ю иза, аьлла цо. И хӀун меттиг ю, эр ду цо кхечу хьадисехь, и меттиг шена хир ерг со хиларга дог доху ас, аьлла цо. Ша ву боху маьӀна ду цуьнан иза. وهي أعلى درجة في الجنة كما ثبت في الأحاديث الشريفة. Сийлахь долчу хьадисашкахь деана ма-дарра, и меттиг ялсамане чохь уггар лакхара даржа ду иза. Уггар лакхара даржа ду иза и меттиг. Цул лакхара кхин даржа дан а доцуш, уггар лакхара меттиг ю иза, уггар лакхара даржа ду иза. Оцу уггар лакхара, и уггар лакхара даржа, и уггар дика меттиг ялсаманехь пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, лур хиларца, и уггар веза хиларца, цул хьалхе дозаллехь долуш кхин цхьа а ца хиларца, Дала оцу хӀуманца къаьстина, къастийна хилла ву и Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам. ВорхӀалгӀа хӀума: أثره العظيم صلى الله عليه وسلم البناء. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху Ӏалам чохь, хӀокху дуьненан тӀехь йитина йолу чӀогӀа йоккха лар ю иза дуьненан тӀехь дахар латторехь. Созидательный лар эр ду-кх вай цунах. Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, йитина йолу лар, йоккха лар. أثره صلى الله عليه وسلم العظيم البناء الذي أحدثه في العالم. قال الله تعالى, лекха волчу АллахӀа аьлла цу хьокъехь и довзуьйтуш: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Оха хьо вахийтина ма вац, ас хьо вахийтина ма вац, я Мухьаммад, оцу Ӏаламашна, оцу дуьненна а, цу тӀехь болчарна а, массарна а цхьатерра къинхетам бина бен. И къинхетам бина ваийтина хилча, уггар йоккха лар цо йитина хила езаш ю иза, цо йитина хилла а яа ю иза. Оцу дуьненан тӀехь и дахар латторехь. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, къаьсттина цуьнца хаьржина хилла а ву Дала, سبحانه وتعالى. فأصبحت الأمة الإسلامية به رائدة الحضارة. Пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, хилла ду тӀаккха и бусулба уммат цивилизацин куьйгаллехь. ХӀетталца цхьа а хӀума а хилла а боцуш болу Ӏаьрбой, юха бусулба дине баьхкина долу кхидолу къаьмнаш а, цхьа а хӀума девзаш боцуш, цхьа а хӀума хууш хилла а боцуш болу. И бусулба уммат и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бахьана долуш, цуьнан къинхетам бахьана долуш, и къинхетам бина ваийтина хилар бахьана долуш, цуьнан лар бахьана долуш, цо шен дахарехь йитина йолу лар бахьана долуш хилла бу дерриге дуьненан тӀехь йолчу цивилизацин куьйгалхой, церан куьйгаллехь. وانتقل العالم وانتقلت أوروبة بفضل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من التخلف والهمجية إلى علياء الحضارة والمدنية. Дерриге дуьне а, цу юкъахь тахана шайн цивилизаци бен кхин яа яц бохуш йолу Европа а тӀехь и Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бахьана долуш хийцабелла дехьабевлла бу уьш, тӀаьхьабисарнай, кхетам ца хиларнай, Ӏилма ца хиларнай юкъара, Ӏилмангай, кхетамий, цивилизацигай. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, веанчул тӀаьхьа цо кхоьллина, цо кечйина, цо новкъа баьхна хилла болчу бусулба наха денйина, дӀахӀоттийна хилла ю цивилизаци бохуш долу хӀума, философи бохуш долу хӀума цкъа цхьана хенахь Аристотело лелийна хилла йолу философи ерриге а бусулба дина баккхийчу Ӏилманахах волчу имам Ибн Рушда маьӀна а дина, кечйина, тойина, ларйина, цуьнгахула дехьаяьлла ю ерриге а Европега. И имам Ибн Рушд ца хиллехьара, и философи Европега кхочур яцара, церан философаш хир бацара, церан Ӏилман йолу нахда, Ӏилман йолу возрождение, Ӏилман болу гӀаттам а хилла а хир бацара. И ша ерриге хьенан лар ю? Имам Ибн Рушдах, имам Ибн Рушд вина хилларг мила хилла ву? Делан элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла ву-кх цунна и дин деана волу. ولولا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لظل العالم ولظلت أوروبة في ظلمات الجهل وتخلف المدنية، وليس ذلك الأثر العظيم لأحد غيره صلى الله عليه وسلم. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца хиллехьара вайн эла волуш волу, хӀара Ӏалам дерриге а лаьттар дара ша хиллачохь, оцу шен жахӀалаллай чохь. И Европа а лаьттар яра оцу шен жахӀалаллай чохь. Цо деана долу Ӏилма, цо адам Ӏилмане таттар, и икъраъ бохуш вай хьалха дийцина хилла долу дешнаш ца хиллехьара, хӀара Ӏалам дерриге а Дала оцу икъраъ бохуш долчу дешнашца, оцу пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Къуръанца мадда, матери бохуш долчу хӀуманна тӀера хьа а даьккхина, дуьне бохуш долчу хӀуманна тӀера хьа а даьккхина, Ӏилманга а, ойланга а, кхетамга а теттина ца хиллехьара, дехьа даьккхина ца хиллехьара, шаьш хьалха хилла долчун чохь дисина хилла хир дара и Ӏалам дерриге а. Ткъа и хӀума оццул долу и доккха асар, и лар, и йоккха лар Мухьаммад пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна цхьанна бен хилла а яц цхьанне а дуьнен тӀехь кхечеран. Цхьанне а хилла яц иза, оццул йоккха йолу и лар. إن فضل النبي صلى الله عليه وسلم في شخصه. Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ша-шен хиларехь хилла долу дозалла а, وفضله على العالم كله. Дерриге а дуьнен тӀехь цуьнан долу дозалла а, ليوجب له صلى الله عليه وسلم الوجوب اللازم المحتم أن يكون في المكانة الأعظم من الثناء والتكريم بين العالمين. Цуьнан и дерриге а дозалле вай хьовсича, и дерриге а дозалла вайна девзичи, цо тӀедожадой, вайн ца хилийта йиш йоцуш тӀедожадо вайна иза, важиб дой, парз дой тӀедожадо иза, хӀокху дуьнен тӀехь уггар лакхара, уггар сийлахь, уггар еза меттиг цуьнан хилар. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, иза вай массара а цхьатерра ялар. Ткъа керста нахах боллушехь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀеначу даггара, харцонца а доцуш, шен дегӀан лаамашна тӀаьхьабазар ца а доцуш, керста боллушехь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏамийна хилла болчара тешалла дина а ду иза цуьнца, цул деза а, цул доккха а адам дуьнен тӀехь хилла а дац аьлла. БархӀалгӀа хӀума ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шеца Дала къастийна хилла долчу хӀуманех, أنه عليه أفضل الصلاة والسلام قد شمل جميع أوجه الحياة بعظمته. Дуьненан дахарехь хила йиш йолуш йолу ерриге агӀонаш шен воккхаллица, шен дозаллица цо ерриге чулаьцна хилла хилар, оцу кепара долу адам и хилла хилар Дала къастийна цунна делла хилла долчу хӀуманех ду. فإذا كان الأفراد القلائل في التاريخ فاقوا وظهروا في جانب ما. Цхьадолу дуьнен тӀехь хилла долу, цхьадолу кӀеззиг долу адамаша цхьана хӀуманна тӀехь, цхьана агӀонна тӀехь, я шина агӀонна тӀехь, я кхаа агӀонна тӀехь лаккхарчу дарже, лаккхарчу тӀегӀан тӀе кхаьчна хилла хилчи, цхьа кӀеззиг долу адамаш, цхьадолчу хӀуманаш тӀехь лаккхарчу дарже. Цхьанна Нобелевский преми елира-кх физикайн, вукхунна математикайн, вукхунна машар барна, вукхунна кхидарна, вукхунна важа дарна. Иштта цхьацца адамаш ду-кх уьш, цхьацца кепара, цхьацца хӀуманна тӀехь, цхьацца йолчу агӀонаш тӀехь лаккхарчу даржашка кхаьчча, масала. فإنك تجدهم في بقية الجوانب عاديين أو دون العاديين. И адамаш хьуна карор ду хьуна кхечу гӀуллакхаш тӀехь, кхечу агӀонаш тӀехь кхидӀа долу адамаш санна, къаьсташ доцуш церах. Къаьсташ ца хиларал совнаха цхьадолу адамаш церах хир ду хьуна кхечу гӀуллакхаш тӀехь, и вукху уьш цхьайолчу хьан цхьа даккхий, йоккхийчу меттигашка кхаьчна берш, оцу кхечу адамел лахара карор ду хьуна уьш кхечу гӀуллакхаш тӀехь, цхьайолчу агӀонаш тӀехь, дахара цхьайолчу агӀонаш тӀехь. Масала, гӀиллакхе ца хилар, я даьхни ца хилар, я кхин хилар, я важа хилар аьлла, тайп-тайпана масалш дало йиш ю цуьнан. أما عظمة النبي صلى الله عليه وسلم فإنها كاملة شاملة. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, воккхалла, ма доккха адам ду-кх иза вай аьлчи, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, воккхалла, иза кхачамалла долуш йолу воккхалла а ю, массо а хӀума чулоцуш йолу воккхалла а ю иза. Кхачамалла долуш шай шеца цхьа а, لا قصور فيها عن غاية الكمال. Оцу кхачамаллин уггар лакхарчу даржера, уггар лакхарчу тӀегӀан тӀера цхьа а кхачам бацар доцуш шеца. Массо а агӀо чулоцуш йолуш, массо а агӀо уггар лакхарчу тӀегӀан тӀехь йолуш хилла и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхачамалла. Вай цуьнан цхьадолу масалш, цхьа кӀезиг долу масалш дийца а дийцира вай. Вуьшта ма вай иза хӀора а ша-ша доккхуш дийцича, ма дуккха а, дуккха а дийцина ца довллал дуьйцийла яра вай иза. في أي جانب من جوانب الحياة أو خصلة فاضلة من خصال الفضائل. Цхьа деза ларалуш долчу хӀуманех ахь цхьа хӀума, деза хӀума хьалаьцчи, муьлхха деза хӀума ахь хьалаьцчи, я дуьненан дахарехь йолчу агӀонашкахь муьлхха агӀо ахь хьалаьцчи, дуьненан дахарца йоьзна йолчу агӀонашкахь муьлхха хӀума ахь хьалаьцчи, оцу хӀора хӀумангахьа уггар лакхарчу тӀегӀан тӀехь, уггар лакхарчу даржехь хилла ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. وهكذا تجد عناوين كثيرة جدا في عظمته صلى الله عليه وسلم. Оцу кепара хӀинца вай ма-аллара каро йиш ю хьуна, Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, воккхалла дуьйцуш долчун тӀехьа тайп-тайпана дешнаш хӀитто йиш ю хьан, тайп-тайпана агӀонаш схьалийца йиш ю хьан, цуьнан воккхалле хьо хьожуш хилча. مثل محمد صلى الله عليه وسلم الداعي. Кхайкхархо волу, кхайкхам беш волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хьо хьаьжчи, оцу агӀонгахьа шел лекхарниг, шел воккханиг, шел чӀогӀаниг, шел кхачамалла йолуш верг кхин цхьа а ваа воцуш верг карор ву хьуна иза оцу агӀонгахь. محمد صلى الله عليه وسلم العسكري, эскархо, куьйгалхо, военный агӀор вай аьлчи, шел диканиг, шел чӀогӀаниг кхин цхьа а ваа воцуш верг карор ву хьуна иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, воккхалле вай диллича. محمد صلى الله عليه وسلم السياسي, политике вай дилличи, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, политик ма-хиллара аьлла вай хьалаьцчи, иштта вай цуьнан дахар Ӏамайчи, масала, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, политик цо муха лелийна аьлча, цул воккха политик цхьа а хилла а воцуш, шеца кхин кхачамалла, кхин тӀеоьшуш хӀума доцуш, иштта йоккха кхачамалла хилла а йоцуш волу политик карор ву хьуна цунах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. الإداري, куьйгалхо дар, урхалла дар бохуш долчуьнга дилличи, иштта карор ду хьуна иза. البليغ, буьйцуш болу мотт цӀена хиларехь, хаза хиларехь, говза хиларехь бохучуьнга дилличи, иштта карор ву хьуна иза. Шел говзаниг, шел цӀенниг, шел хаза мотт буьйцуш верг кхин ваа воцуш. الصديق, доттагӀа бохучуьнга дилличи, محمد صلى الله عليه وسلم الصديق аьлла цӀе а тиллина, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доттагӀа аьлла цӀе а тиллина, хьо цунах лаьцна Ӏамо а, язда а волавелчи, цул дика доттагӀа, цул доттагӀалла лелорехьа кхачамалла долуш, хаза агӀонаш йолуш хилла цхьа а адам кхин карор дац хьуна. الرئيس, паччахь бохуш долчуьнга вай дилличи, الزوج, майра хилар, хӀусамда хилар бохуш долчуьнга вай хьаьвсичи, الأب, да хилар, берийн да хилар, берашца лелош йолчу юкъаметтиг тӀехь бохучуьнга вай хьаьвсичи, السيد, эла хилар бохуш долчуьнга вай дилличи, лайш ма хилла цу заманахь, дуккха а лайш хилла цу заманахь. Церан элий а хилла, и эла хилар бохуш долчуьнга вай дилличи, цул къинхетаме, цул дика, цул гӀоле волуш цхьа а карор вац хьуна оцу гӀуллакх тӀехь. الأمين, тешаме волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла вай и Ӏамайчи, цул дика а волуш, цул тешаме волуш, цул кхачамалла долуш цхьа а карор вац хьуна. الصادق, бакълуьйш хилар бохуш дерг вай схьалаьцчи, الوفي, ша дийр ду аьлларг кхочушдеш хилар бохуш дерг схьалаьцчи вай. المأمون, шена цхьаммо тешам белча, шех цхьаъ тешчи, шена цхьаъ тӀетевжичи, тешаме хуьлуш верг бохуш дерг вай схьалаьцчи, الجواد, комаьрша верг, الرؤوف الرحيم, къинхетаме верг, дог кӀеда верг, العابد, АллахӀан Ӏибадат деш верг, المتواضع, эсалалла йолуш верг, المتنزه عن الدنيا, дуьненах къаьстина волуш верг, الرجل, къонах верг. Я стаг верг, боьрша стаг вай аьлла хьалаьцчи, къонах аьлла дерг ахь хьалаьцчи, я боьрша стаг аьлла вай ахь хьалаьцчи, зуда бохучун дуьхьал. Цул кхачаме волуш оцу хӀора хӀумангахь, цул дика а волуш, цул лакхара волуш цхьа а карор вац хьуна, и дерриге хӀума, вай хьахийна дерг, вай хьахийна доцург а, оцу хӀора хӀумангахь уггар воккха верг, уггар лакхара верг, уггар дика верг хилла ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. Ткъа и хӀума, и шен воккхалла, воккхалла бохуш долу хӀума, большой человек, великий человек вай оьрсийн маттара аьлча, олу вай. И массо а дахарехь, дахарца мел доьзна долчу хӀуманца и хӀума хилар, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, санна кхин цхьа а хилла вац, иштта и хӀума даларца Дала къаьстина хаьржина хилла а ву иза. Делера салават-салам хуьлда цунна. ИссалгӀа хӀума: ومن خصائص عظمة النبي صلى الله عليه وسلم أنه في كل حياته منذ نشأته ثم في شبابه ثم في كهولته ثم في دعوته وجهاده صلى الله عليه وسلم كان هو موضع الأسوة الحسنة والقدوة المثلى لكل إنسان يريد أن ينشأ بقوة وكمال في هذه الحياة. МаьӀна цхьа жимма цхьаьна даийта, цхьаьний дӀадийша дийзира вай хӀара, ша-ша доккхуш ца доьшу. Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, воккхалле вай хьовсича, къастийна Дала цунна делла долчу воккхаллех ду хьуна, иза шен дерриге дахарехь, иза бер долчу хенахь, тӀаккха жима стаг волчу хенахь, тӀаккха иза къанвала герга ваханчу хенахь дуьйна дӀа, цо даӀват дарехь, цо гӀазот дарехь, цо къахьегарехь а, Делера салават-салам хуьлда цунна, массо а хӀуманна тӀехь иза шех масал эца, кхечарна масал хилла ву иза даима. Дика масал хилла ву иза кхечарна даима. Иза цуьнан воккхалла хилар гойтуш долу хӀума а ду иза. Ницкъаца, кхачамаллица а хӀокху дуьненахь хила ма-везза, онда а волуш, дика а волуш, чӀогӀа а волуш, кхачаме а волуш, массо а агӀор дика а йолуш, хӀокху дуьненахь, хӀокху дуьненан тӀехь ваха лууш волчунна муьлхха гӀуллакх тӀехь а, муьлхха хӀуманна тӀехь а дика масал хилла ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта долу хӀума, оцу кепара долу хӀума пайхамарна шенна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьанна бен ма Дала кхечунна делла хилла а дац иза. لما دأب عليه من الصبر والمصابرة. ХӀунда хилла иза иштта аьлчи, оцу кепара, оцу хӀора хӀуманна тӀехь, хӀунда аьлча иза собаре хилла, собар деш хилла иза. Кхечарна масал хир долчу кепара. كما سجله القرآن الكريم, сийлахь долчу Къуръана иза билгалдина, яздина дӀа ма хӀоттадарра: ألم يجدك يتيما فآوى. Ца карийра хьо Аллахьана, хьан Делана, ца карийра хьо цунна бобер хилла, тӀаккха хьо цо дола дина, тӀе ца лецира цо хьо шена. ووجدك ضالا فهدى, тилла а волуш кара а вина, нис а ца вира цо хьо. ووجدك عائلا فأغنى, хьашт долуш волуш, гӀийла волуш, миска волуш кара а вина, хьуна оьшуш дерг хила а ца хилийтира цо. Дуьненан дахарехь йолу ерриге агӀонаш ю-кх уьш, Дала цунна хӀорангахь кхачамалла делла йолу. И дика масала цуьнах хилийта. Дала ша Къуръан тӀехь ма-аллара, дика масал дара шуна цуьнца, пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла. كانت حياته صلى الله عليه وسلم مثالا لكل نوع من أنواع المجاهدة. Къинхьегамехь, къинхьегам бохуш долчу хӀумане вай диллича, муьлхха агӀо къинхьегам бохуш дерг вай схьалаьцчи, оцу муьлхха агӀонгахь а дика масал хилла ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Къахьоьгуш хилла ву иза, къинхьегаме хилла а ву иза, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Муьлхха хӀуманна тӀехь а, муьлхха агӀо вай хьалаьцчи, дика масал хилла ду иза, Делера салават-салам хуьлда цунна. اقتدت به أمته فيها من بعده, и къинхьегам бохуш долчу агӀонашкахь, муьлхха агӀонашкахь а цунна тӀаьхьа деана хилла долу цуьнан уммат а даима а цунна тӀаьхьа дозуш хилла ду. Цуьнан некъаца некъ лоцуш хилла ду иза даим. حتى نبغ فيها نبغاء من كل جنس وطبقة. Цуьнан уммат юкъахь а цуьнах масал лацар бахьана долуш, цунна тӀетовжар бахьана долуш, цуьнца масал лацар бахьана долуш, лаккхарчу тӀегӀан тӀе кхаьчна болу, уггар лакхара даржашкахь буьйцуш хьекхош хилла болу, гӀарабевлла болу нах бевлла. Массо а Ӏилманашкахь, массо а агӀонашкахь, дуьненан дахаран агӀонашкахь. ومن كل المستويات والألوان لم ينبغ مثلهم في التاريخ من بيئاتهم إلا في ظل الإسلام. Бусалба динан ӀиндагӀ кӀелахь баьхна болу нах бен ма оцу шайн юкъараллаш юкъера оцу кепара долу адамаша цхьанне меттехь кхечанхьа девлла а дац исторехь. Оццул дукха, оццул лакхара, оццул даккхий адамаш. Бусалба ӀиндагӀехь, бусалба пачхьалкхехь, бусалба юкъараллехь, бусалба дин кӀелахь, бусалба динца баьхна болчу нахана юкъера а бен. وقد عد العلماء المحققون والعقلاء الحكماء المتأملون فضائل أخلاقه صلى الله عليه وسلم دلائل على نبوته. Ткъа Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хилла долу и деза гӀиллакхаш, и хаза гӀиллакхаш, гӀиллакхехь цуьнан хаза хилла хиларра, хьекъал долуш болчу наха а, кхетам болуш болчу наха а, цара къобалдина тӀе а лаьцна, леррина хилла ду уьш, и цуьнан пайхамаралла, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ хилла хиларна билгало ю аьлла. وسبق لذلك سابق الصحابة أبو بكر الصديق وأمثاله. Дуьххьара асхьабашна юкъахь цуьнан гӀиллакхаш бахьана долуш, цуьнан хаза гӀиллакхаш бахьана долуш, цуьнан хаза лелар бахьана долуш, цуьнан хилла йолу хаза амалш бахьана долуш, и оцу гӀиллакхех, оцу амалех, оцу дикаллех билгало хӀоттийна лерина хилла ю цара пайхамаралла, цуьнан бакъ хилар. Иза бакъ хилар, цо дуьйцуш дерг бакъ хилар. Церах цхьаъ хилла ву Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хила цунна. ХӀунда аьлча вай хӀинца дийцина долчу, хьалхо вай дийцина долчу оцу буьйсанна иза Маккара Къудсе вигар а, цигара иза стигала хьалаваккхарх а лаьцна дуьйцуш долчуьнга, хьан Мухьаммад, хьан доттагӀчо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ма боху цо, и дина ма боху аьлча, ша цул кӀезиг долчух тешний ша, цуьнах хӀунда ца теша ша, аьлла-кх цо оцу нахе, оцу адамашка. И бакъ хилар, и бакълуьйш верг хилар, цуьнан дика гӀиллакхаш хилар, хӀинццалц цхьа харцлийна ма вац иза суна цкъа а, хӀинццалц цхьа харцлийний хьуна иза цкъа а. ХӀинццалц цуьнан хилла долчу дахарехь цкъа а харцдерг дийциний хьуна цо аьлла, ца дийцина аьлча, хӀинца хӀунда дуьйцуш хила дезаш ду цо и харцдерг? ХӀинца хӀунда хила йиш яц иза бакълуьйш верг? Цо ша Маккара Къудсе вигина аьлча, Къудсера ша стигала хьала а ваьккхинера аьлча. ХӀинццалц хьан цо хьуна цкъа а харцдерг, шена цо цкъа а хӀинццалц цхьа харцдерг дийцина дац. Харцдерг дийцар, пуьчаш боттар, аьшпаш боттар бохуш долу хӀума цуьнан цкъа а хилла дац, ахь хӀинца хӀунда ца теша ша цунах аьлла-кх цо. وهرقل وسواه من غير أهل الإسلام. Бусалба динах болчара а дина иза иштта. Тешалла дуй хиъна царна иза, бусалба динах боцучарна а хиъна иза. И бакъ хилар, цуьнан пайхамаралла бакъ хилар тешалла дуй иза. Билгало юй иза, цуьнан хилла долу и деза гӀиллакхаш. Шеца вай масал эца дезаш долу. Шена вай тӀетовжа дезаш долу. Масал цунна далийча, мила хилла и бусалба динах боцучара и къобал дина, цуьнан и дикалла, и дика агӀонаш цуьнан и пайхамар хилара тешалла ду иза аьлла, и къобал динчарах мила хилла иза? ХӀиракъл хилла-кх иза, Руми хилла волу паччахь. وقد راح هرقل يسأل أبا سفيان ورفاقه من تجار مكة وهم مشركون آنئذ عن النبي صلى الله عليه وسلم. И Абу Суфьянна уьш шайн хӀетахь керста болчу хенахь, уьш оцу ХӀиракълан тӀе баханчу хенахь, шайн йохкар-эцар лело уьш баханчу хенахь циге. Цунна тӀе а баханца уьш цуьнца къамеле бевллачу хенахь хаьттина-кх оцу ХӀиракъло цаьрга. فهل كنتم تتهمونه بالكذب قبل أن يقول ما قال؟ Цо хӀинца бохуш долу хӀума, цо хӀинца дийца даьккхина долу хӀума дийцале хьалха, харцдерг дуьйцуш ву аларий аша цунна цкъа а? Харцдерг дийцарий цо? Харцдерг гучудаьллерий шуна цуьнгара цкъа а? Пуьчаш буттуш хилар гучудаьллерий шуна цуьнгара цкъа а? فقال أبو سفيان: لا. ХӀан-хӀа, элира Абу Суфьяна. ХӀан-хӀа аьлла цо, хӀунда аьлча хиъна хилла а дац цара цунна иза. فعلق هرقل قائلا, тӀаккха цо аьллачунна жоп делла ХӀиракъло. فقد أعرف أنه لم يكن ليذر الكذب على الناس ويكذب على الله. Суна-м хаа ма хаьий тӀаккха, аьлла-кх оцу ХӀиракъло, адамашна харц ца луьйш, адамашна пуьчаш ца буттуш, Делах лаьцна долчуьнца цо пуьчаш буттур боций. Делах лаьцна долчу хӀуманна тӀера цо харцдерг дуьйцур доций. Адамашна доьзна долчу хӀуманна тӀехь цо пуьчаш буттуш ца хилча, и харц луьйш ца хилча, Делаца доьзна долчу хӀуманна тӀехь муха буттур бу цо, ша Делан элча ву бохуш пуьчаш? وكان فيما سأله: ماذا يأمركم؟ Оцу ХӀиракъла Абу Суфьян гӀаьрга хаьттина долчу юкъахь хилла тӀаккха: хӀун де боху цо шуьга? ХӀун де олу цо шуьга? فأجاب أبو سفيان, Абу Суфьяна жоп делла цунна: يقول, цо олу тхоьга: اعبدوا الله, АллахӀан Ӏибадат де, ولا تشركوا به شيئا, цуьнца цхьаьна накъост ма ве цхьа а Ӏибадат дарехь. واتركوا ما يقول آباؤكم, шайн дайша бохуш дерг Ӏаддита. Шайн дайша хӀокхарна оха, тхан дайша а дина хӀокхарна Ӏибадат, хӀокху жӀарашна оха а дийр ду тӀаккха бохуш долу хӀума Ӏаддита. ويأمرنا بالصلاة, цо де олу тхоьга ламаз. والصدق, бакъ ле олу цо тхоьга. والعفاف, зина дарх а, оцу вочу хӀуманех а, оцу вочу некъах а цӀена хила а олу цо тхоьга. والصلة, гергарло леладе олу цо тхоьга, аьлла жоп делла цунна Абу Суфьяна. قال هرقل, ХӀиракъло жоп делла цунна тӀаккха: فإن كان ما تقول حقا, нагахь санна ахь бохуш дерг бакъ делахь, فسيملك موضع قدمي هاتين, хӀара сан ши ког тӀехь лаьтташ йолу меттиг цуьнан дола ер йолуш ю хьуна, аьлла. И бохург хӀун ду, иза пайхамар ву хьуна, цуьнан гӀуллакх дуьнен тӀехь даьржар ду хьуна, цо хӀара мохк берриге а шен дола боккхур болуш бу хьуна, аьлла цо. Иштта гӀиллакхаш долуш волу иза, иштта дика волу иза, цкъа а харцлийна воцуш волу, и массо а и дика хӀуманаш долуш волу, и дика хӀуманаш шуьга де бохуш волу иза, харц хила йиш яц иза, бакъ хила везаш ву иза, аьлла, билгало лерина цо иза Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, и дика хӀума, и дика агӀонаш цуьнан пайхамаралла бакъ хилар. فتأمل أخي المؤمن, ойла елахь тӀаккха, хӀай сан бусулба ваша, хӀай сан бусулба йиша, боху шайх Нуруддина, أهمية تلك القيم, и ценносташ, и гӀиллакхаш дуй, и дикаллаш, царна тӀехь уьш мел маьӀне ю, уьш мел важно ю, ойла елахь. فقد دلت هرقل على صدق رسالة النبي صلى الله عليه وسلم. И керста хилла волчу оцу ХӀиракълана Гайтина хьуна цара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъ хилар, цуьнга делла долу пайхамаралла бакъ хилар гайтина хьуна цара. Пайхамарехь хилла долчу оцу дикачу гӀиллакхаш, и ценносташ олуш долчу хӀуманаш, гӀазкхийн маттара вай аьлча, «واجعلها أساس حياتك», хьайн дахар бух белахь церах. Хьайн дахар бух белахь церах, ай, хьайн дахар шайна тӀедугӀуш долу хӀума делахь церах боху маьӀна ду цунах. ХӀай бусулба ваша, хӀай бусулба йиша, «فإنها من لوازم الدين الحق», бакъдолчу динехь ца хилча ца долуш долу хӀуманаш ду хьуна уьш. Бакъдолчу динехь ца хилча ца долуш долу хӀуманаш ду хьуна уьш. И ша йолу вай жимма хьалха йийцина хилла йолу, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, леларехь хилла йолу ерриге а дика агӀонаш. Вай йийцаза йисина ерш а, хӀинца вай хьехина ерш а. ИтталгӀа хӀума ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къастош Дала цунна делла хилла долчух, «ومما امتازت به عظمة النبي صلى الله عليه وسلم ذلك الأسلوب التربوي العظيم». Дала цунна делла хилла долчу хӀуманех ду, субхьанаху ва таӀала, кхетош, кхиорехь, цо беш хилла болчу балхехь цо лаьцна хилла болу некъ, кхетош, кхиорехь цунна хилла болу некъ, кхечунах къаьсташ хилла болу массерах, адамаш кхетош, кхиорехь цо беш болчу балхехь цо лаьцна хилла болу некъ. «الذي امتاز به على الناس وهو الأمي في قوم أميين». Еша а, язъя а ца хууш болчу нахана юкъахь кхиъна волу, еша а, язъя а ца хууш верг ву иза. ХӀетте а и кхетош, кхиорехь беш болчу балхехь массо а кхечу нахана юкъахь къаьсташ уггар дика некъ хилла цо лелош хилла болу некъ. «فقد أوجد أمة فاقت الأمم في مجموعها». КхидӀа долу дерриге умматаш тӀехь лакхара хилла долу уммат кхоьллина цо. ХӀетте а ша иштта воллушехь, еша а, язъя а хууш хилла воццушехь ша. Иштта болчу нахана юкъахь ша кхиъна а воллушехь, еша а, язъя а хууш боцучу нахана юкъахь. И кхетош, кхиорехь цо бина болчу балхах схьа уммат кхоьллина цо, кхидӀа долчу дерриге умматаш тӀехь лакхара хилла долу, лакхадаьлла долу. Ӏилмангахь а, леларехь а, дахарехь а, массо а хӀуманна тӀехь. «كما فاقت في أفرادها». ХӀора стаг царна юкъера цхьацца воккхуш вай схьаваьккхичи, и цхьа стаг кхечу умматашна юкъера цхьацца стаг бохучунна лакхара хиларе терра, воккха хиларе терра. Уммат схьалаьцча, уммат лакхарниг кхоьллина цо, кхиайна цо, адам ша цхьаъ схьалаьцчи, и ша бусулба адам вай аьлчи, и бусулба адам уггар лакхарниг кхиайна цо. Шен гӀиллакхашкахь а, шен леларехь а, шен маттаца а, шен Ӏилмангахь а, шен дахарехь а, чохь а, арахь а уггар дикачу кепара долуш долу адам кхиайна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «لقد حول العرب من أمة بداوة وبداء إلى أمة كنتم خير أمة أخرجت للناس». ДӀо эрна акха лелаш хилла болу и Ӏарбой мича берзайна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу шен кхетош, кхиош цо беш хилла болчу некъаца, оцу балхаца, АллахӀа шайна тешалла дина хилла болчу нахе берзайна цо уьш, уггар дика уммат ма дара шу ша нахана юкъе даьккхина долчу умматашна юкъахь аьлла. Адамашна юкъахь уггар дика нах ма дара шу аьлла, Дала ша Къуръан тӀехь тешалла дина болчу нахе берзайна цо уьш. Эрна акха хилла болу, цхьа а хӀума хууш хилла а боцуш болу, лелаш хилла болу. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина хилла ду иза шен оцу кхетош, кхиорца шен хилла болчу некъаца. «وصنع من العرب الجفاة الأميين قادة عظاما عالميين». Дуьненна а гӀарабевлла, дуьненна тӀехь а бевзаш болу баккхий куьйгалхой бина цо, дӀо эрна арахь лелаш хилла болчу оцу шога хилла болчу оцу Ӏарбойх. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «وهم مضرب المثل عبر التاريخ في العقل والحضارة والإيمان والخلق والعلم والثقافة». Культура бохуш долчу хӀуманна тӀехь, Ӏилма бохуш долчу хӀуманна тӀехь, гӀиллакх бохуш долчу хӀуманна тӀехь, ийман, Делах тешар бохуш долчу хӀуманна тӀехь а, и вайн дерриге терахьехь, ерриге исторехь шайца масал далош хилла болу нах бу уьш хьекъалца а, цивилизацица а. ХӀора хӀуманна тӀехь оцу дерриге хьекъал бохуш долчу хӀуманна юкъахь, цивилизаци бохуш долчу юкъахь, эцу агӀонашкахь шайца масал далош хилла болу нах бу цо кхиийна хилларш. Цхьаболчара иза тӀе ца лацахь а, шайн хьагӀ хилар дегнаш чохь. «فقاموا من بعده بإدارة الدولة الكبرى الإسلامية أحسن قيام نهضت به الإنسانية». Цул тӀаьхьа, иштта цо уьш кхиийначул тӀаьхьа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа, уггар йоккха ислам ва бусулба пачхьалкхе лелийнарш, цуьнан урхалла динарш, цуьнан куьйгалла динарш бу уьш цо кхиийна хилларш. КӀеззиг йолчу хенахь, оцу кӀеззиг йолчу хенахь. «كما بشره الله في الآيات القرآنية وأخبر هو صلى الله عليه وسلم في الأحاديث النبوية». ТӀейогӀу йолчу заманахь хӀара дерриге адамалла ХӀокху дерриге адамалле кхиам хилийтур долу уммат ду иза, цуьнан уммат, Къуръан тӀехь АллахӀа ша ма-аллара а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисашкахь ша ма-дийццара. إن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عظيم. Вай эла волу Мухьаммад, Делера салават-салам хуьлда цунна, доккха адам хилла ду иза, воккха ву иза. لأنه قدوة المقتدين في الفضائل التي يتمناها المخلصون. ХӀунда аьлча иза тӀаьхьабаза масал лоьхуш болчарна гӀиллакхашкахь а, хазаллашкахь а, дикаллашкахь а цхьана тӀаьхьа шаьш хьанна тӀехь дозур дара те бохуш масал лоьхуш болчарна уггар доккха масал ду иза, уггар хаза масал ду иза, уггар дика масал ду иза. عظيم لأنه على خلق عظيم. Воккха ву иза, хӀунда аьлча даккхийчу гӀиллакхаш тӀехь, хазачу гӀиллакхаш тӀехь хилла ву иза. وحسبنا من عظمته صلى الله عليه وسلم أنه عظيم في كل ميزان. Тоьар ду вай цуьнан воккхалла, цуьнан доккхаллех лаьцна дийца, дозалла дан а тоьар ду вайна, иза муьлхха терзан тӀе вай виллича, иза воккха лоруш хилар. Муьлхха терзан тӀе вай виллича, и цуьнан дозалла муьлхха, цуьнан воккхалла муьлхха терзанца вай дуьстича, воккха лоруш и хилар, веза лоруш и хилар. Хуьлийла иза, هو عظيم في ميزان الدين, дин терзан тӀе вай и цуьнан дозалла диллича, воккха ву иза. عظيم في ميزان الشعور, синхаам терзан тӀе вай иза виллича, я цуьнан дозалла диллича, цуьнан воккхалла диллича, воккха ву иза, уггар воккханиг ву иза. عظيم في ميزان الأخلاق والفضائل, гӀиллакх шай, дозалла шай бохуш долчун тӀе вай иза виллича, цуьнан воккхалла диллича, уггар воккханиг ву иза. عظيم عند من يختلفون في التصورات الفكرية, ойланца болчу я кхетамашца долчу хӀуманна тӀехь вайца цхьатера бохуш болчарна гергахь а воккха ву иза, ولا يسعهم أن يختلفوا في الطبائع الآدمية والبديهيات المنطقية. Ойланца я кхетамаш бохуш долчун тӀехь хьан вайца цхьаьна богӀур бац уьш, делахь массо а адамашна а цхьатерра девзаш долчу хӀуманна тӀехь а, хьекъална дуьххьара дӀахьаьжча гуш долчу хӀуманна тӀехь а иза воккха вац олийла дац-кх церан. Хьекъалца хьаьжча, ойланца хьаьжча, массо а адамаш дуьххьара дӀахьаьжча гуш долчу хӀуманна тӀехь иза воккха вац олийла дац-кх церан. Бакълуьйш и хилла хилар, тешаме и хилла хилар, иштта и санна ша долу и гӀиллакхаш, цуьнга пайхамаралла далле хьалха а, деллачул тӀаьхьа а цуьнан уггар чӀогӀа мостагӀий хилла болу, цуьнца тӀом бина хилла болчу керста наха а тӀехь бакъдеш тӀелоцуш хилла долу. Инкарло еш доцуш хилла долу. Оцу гӀиллакхаш тӀехь а, и санна долчарна тӀехь а олийла дац-кх иза. Кхетамаш тӀехь а вайца цхьаьна уьш бохуш бацахь а, керста нах вай алахь а, я муьлхха кхиболу нах вай алахь а, и санна долу хӀуманашкахь олийла дац и церан иза воккха хилла вац. Великий адам и хилла дац аьлла. إن النبي الكريم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم, бакъдолуш и сийлахь пайхамар вай эла Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم، هو الرجل الوحيد في التاريخ الذي نجح بشكل أسمى وأبرز في كلا المستويين الديني والدنيوي. Исторехь, дерриге адамийн исторехь ша цхьаъ долу цхьа адам ду иза, уггар гучахь долчу кепара, уггар къаьсташ долчу кепара, дуьненан агӀон тӀехь, динан агӀон тӀехь а кхиаме хилла долу. Шел кхиаме кхин цхьа а дан а доцуш. Дуьненан агӀон тӀехь кхиаме хилла ву иза, успешно хилла ву. Динан агӀон тӀехь а кхиаме хилла ву иза, успешно хилла ву иза. Оцу шина тӀегӀан тӀехь, оцу шина агӀон тӀехь а и санна кхиъна адам кхин цхьа а хилла а дан а дац исторехь. Динан агӀо лелор тӀехь а чекхъяккхар тӀехь, дуьненан агӀо лелор тӀехь и чекхъяккхар тӀехь а. وإن هذا الاتحاد الفريد الذي لا نظير له لتأثيره الديني والدنيوي معا ليوجب أن يكون سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أعظم شخصية. И цуьнан цхьаьнакхетта долу и ши хӀума, и дуьненца долчун тӀехь кхиаме хилар, динца долчун тӀехь кхиаме хилар а дуй, цуьнан цхьаьнакхетта долу оцу шина хӀумано, я и цхьаьнакхетаро, и ши хӀума цхьаьнакхетаро, шех тера цхьа а кхин хӀума дан а доцуш долчу оцу цхьаьнакхетаро тӀедожодо вайна хӀокху дуьнен тӀехь уггар доккха адам, уггар цӀена адам, уггар лакхара адам ма ду иза аьлла тӀелацар, и къобалдар тӀедожодо вайна. ذات تأثير خير فاضل. И иштта хиларал совнаха, ша иштта и адам дика, доккха, цӀена, лакхара адам хилла хиларал совнаха, хаза, дика ларйитина долуш. Дахарехь, адамашна тӀехь, адамаллина тӀехь, человечествон тӀехь дерригенна а. وبناء شامل, созидательный долуш, хӀума дахар латторехь, дерриге агӀонаш чулоцуш йолуш йолу и хаза а, дика а ларйитина адам и хилар тӀелацар في تاريخ البشرية صلى الله عليه وسلم, дерриге адамийн исторехь, ерриге адамийн исторехь. Цо санна дахар латторехь, дахар лелорехь, динца доьзна долчунна, дуьненца доьзна долчунна ларийтина адам да а дац, я цо санна и лелош хила долу, кхиаме хила долу адам кхин цхьа а да а дац. Дерриге адамийн историяхь. Адам-пайхамарна тӀера дуьйна дӀа, къематде кхаччалц йолчохь. اللهم صل وسلم وبارك وزد على سيدنا محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.